Ini sih kena pakai dua. Nges on itu, on. Mbak Budi tembak kayak eta tuh. Baik. Damai. Waalaikumsalam Saya mau caplok. ini orang mana boleh? Kalau gading kan? Orang boleh mana? Boleh kudu dinyali. Ah, sumpah no gue. Orang nyangan sumpah. Balikan ngomong apa bebaturan dikirim bebaturan. Ayah mau kasih pakai kayak apa? Gimana? Bisa. Masih Samson. Gading bener. Tak. Ke mana ya? Tahun. Kita Marudan. Ada mau dikena jangan resin. Siga. Itu mau lima dengan luka. Jadi iya. Jangan tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, ibu, ibu, ini dia orang biasa. Kelemahan mah memang ada misalnya kita pakai tadi kamu tenang tersebut besok sana itu kita baru datang seger awas ada hari mau kondisi seger bisa ini tapi insya Allah
Uga mereka orang hadir Allah dari Ramadan menjalankan Ramadan bulan berjamu bulan bersami hadir manusia yang bisa Ustaz para ibu bapak orang muslim dengan berkumpul di tahun-tahun akhirnya peringatan insya Allah sekian tenaga berkaitan aku karena yang ada insya Allah saya memiliki ayat saya berkaitan dari diri wilayah alhamdulillah serta wisma masjid biasa menangani saat itu koordinator mulai sahur seperti Ustaz mengajarkan saat lalu salah tapi jam 10 Assalamualaikum warahmatullahi Iya yang Hurufnya. Udah biasa ngomong gitu. cing omega bisa turun. Huruf biasa gitu. kita ikuti acara ini dengan kita nikmati sebagai keluarga kita. Marilah hari ini pada untuk tetap fokus dalam kita ikuti Lapar lapar. Oh, ngopi lah bro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah. Alhamdulillah pada malam ini bisa terlaksana kegiatan Maulid Nabi ini merupakan bentuk dari rasa cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat dan salam semoga Allah mencurahkan dan melimpahkan kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin kaum muslimin, warga Perum, Mutiara, Tasik, Regensi, mudah-mudahan selamanya mendapatkan
rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Khusus yang hadir di tempat ini yang mengingat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu kadangu teu? Ibu-ibu kadangu teu? Bade maulid, bade tuang, bade tuang, bade maulid. Mikna kurang jelas, tambahan deui we ke Pak Ketua DKM, urang nyieun meuli speaker naon teh mik anu rada ebreh. Alhamdulillah pengurus DKM bisa melaksanakan kegiatan Maulid Nabi, peringatan Maulid Nabi. Hari peringatan teh, peringatan itu asalnya dari kata apa? Ingat ya, peringatan Maulid Nabi, peringatan itu asalnya dari ingat. Jadi kita mengingat kembali tentang kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa harus diperingati? Kenapa harus diperingati kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Sebab manusia yang pertama, sebab manusia itu suka lupa. Lupa dengan sifat dan karakter Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan yang sudah tahu pun tidak mau mengikuti jejak sifat dan karakter Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pertama, kenapa Maulid Nabi diperingati? Sebab manusia jangankan diingatkan, jangankan tidak diingatkan, diingatkan pun manusia suka lupa. Sok poho atawa popohoan. Popohoan, hari popohoan mah sok dihajakeun poho. Bahkan lain poho deui manusia mah teu hayang nyaho. Teu hayang nyaho karena sifat jeung perbuatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sakedah nama Maulid Nabi teh nu diperingatan ku urang teh mampu merubah, mampu mereformasi karakter sifat anu jelek anu aya di diri urang. Kudu nama kitu. Komo lamun ayeuna peringatan Maulid Nabi teh geus dilaksanakeun sabaraha kali. Enak kieu we. Paris umur sabaraha tahun ayeuna? 17. Paris teh umurna anggap 50 tahun. Anggap 50 tahun da geus kolot. 50 tahun teh bujal ka luhur. Teh bujal ka handap 17 tahun. Paris umurna 50 tahun. 50 tahun teh cokot weh masa budak. Tapi da keur budak oge nya biasanya ngadengikeun Maulid Nabi baheula. Anggap we cokot 5 tahun. Ti umur genep tahun ngadengikeun Maulid Nabi nepi ka ayeuna berarti Paris geus 45 kali milu ngiringan Maulid Nabi. Jadi 45 kali kudahna
Bu, kadangu? Kadangu. Seharusnya peringatan Maulid Nabi ini mampu mereformasi karakter orang anu goreng. Anu tadina teu wawu jeung tetangga jadi wawu. Anu tadina embung patanya jeung tetangga jadi patanya. Begitu we nu leutik. Jadi kedahna hasil peringatan Maulid Nabi teh urang kudu sing leuwih hade, kudu sing leuwih bager, kudu sing leuwih soleh. Kan gitunya. Jadi hasil tina Maulid Nabi teh kudu aya tapah. Kudu aya urutna. Ulah ayeuna Maulid Nabi dilaksanakeun unggal tahun tapi teu aya tapakan. Bahkan beki dieuna beki teu wawu jeung dulur, teu wawu jeung tetangga. Tetangga gering teu ditareang. Tetangga beunghar karek diteang. Nah, jadi Maulid Nabi kudu bisa ngarobah sifat anu jelek kanu sifat anu jadi sifat anu hade. Alhamdulillah sok sanajan Pak Ketua DKM sok sanajan alhamdulillah hadir teh ITS saparapatna meureunnya. Saparapatna warga Perum Mutiara alhamdulillah sakieu oge di pasien masih kene aya anu dipaparinan hidayah ku Allah. Ari nyeta kieu nya ari disebutkeun Maulid bid'ah mah ngaramu nya sok aya we ustad nu ngomong Maulid teh bid'ah pan ngaramuk nu ngamukna ge lain hiji kabeh saperum ngamuk bid'ah oh ngamuk kabeh. Tapi pas waktu pelaksanaan peringatan Maulid Nabi aduh nggak sesuai atuh ke orang sebutkan we Maulid teh bid'ah we gitu supaya naon heudeung hadir oge. Berarti amun kitu mah cek orang Perum mah lolobana nyebutkeun yen Maulid teh bid'ah. Salah pengertian Pak Ari bid'ah teh nya. Kadang geuningan aya Maulid Nabi bid'ah cek saha bid'ah. Ari bid'ah naon, Pak? Bid'ah teh hal anu anyar tapi berkaitan jeung hukum anu parantos ditangtukeun ku Allah jeung ditangtukeun ku Rasul. Contoh kieu salat ari salat maghrib sabaraha rakaat 3 dirobah ku bapak teh jadi 10 rakaat eta bid'ah namina nya hal aturan anu anyar anu muncul eta bid'ah. Lamun kabeh disebut bid'ah mah Pak Mas Teguh make kopiah siga nu kitu hideung daeuh zaman Rasul mah nu hideung bid'ah. Lamun disebut bid'ah nu mawi bid'ah mah ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah dan Rasulnya dalam bab hukum. Salat nu tadi 5 waktu nu wajib jadi sabaraha ditambahan jadi 20 waktu eta bid'ah. Jadi aya bid'ah mah Isya nu tadina 4 rakaat rubah jadi 2 rakaat hayang tere eta ngaranna bid'ah. Kulantaran ngarobah hukum nu mawi saur Rasulullah kullu bid'atin dolalatun. Ari setiap bid'ah teh sesat wa kullu dolalatin
Finnar, setiap yang menyesatkan itu masuk ke dalam neraka. Masuk karena neraka. Hayang ke neraka, yang karena surga. Hayang surga, yang neraka. Ibu-ibu, hayang neraka, yang surga. Ibu-ibu, hayang neraka, yang surga. Yang neraka. Neraka, surga. Surga. Hayang surganya. Surga. Sahur Rasulullah, man ahya sunnati, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, faqad ahab bani, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, dia telah mencintaiku. Waman ahabbani, barang siapa yang mencintaiku, kana ma'i fil jannah, barang siapa yang mencintaiku maka dia masuk bersamaku, masuk ke dalam surga. Hoyo masuk ke surga jeung Rasulullah. Mau tidak? Mau masuk surga bersama Rasulullah? Yakin mau? Bu, yakin mau masuk surga bersama Rasulullah? Bapak-bapak yakin mau? Yakin mau bersama Rasulullah. Kalau mau masuk ke dalam surga bersama Rasulullah, syaratnya adalah man ahya sunnati, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, faqad ahabbani, maka dia sungguh telah mencintaiku. Wa man ahabbani, barang siapa yang mencintaiku, kana ma'i fil jannah, maka dia bersamaku dalam surga. Jadi hidupkan sunnah Rasulnya. Bukan hanya sekedar dihidupkan, tapi dilaksanakan sunnah Rasul. Mana sunnah Rasul? Yang kecil sajalah. Sunnah Rasul itu adalah salah satunya sholat berjamaah di masjid, itu sunnah Rasul. Maka kalau orang yang sholatnya tidak pernah berjamaah ke masjid, maka dia tidak akan pernah bertemu dengan Rasul. Hari ibu-ibu mencintai Rasul tidak? Ibu-ibu mencintai Rasul tidak? Bu? Cinta Rasul, cinta suami? Hah? Cinta Rasul, cinta suami? Cinta Rasul, cinta suami? Lebih mencintai Rasul, lebih mencintai suami? Lebih mencintai Rasul, lebih mencintai anak? Yakin? Yakin? Cing pilih, rek milih mencintai Rasul, lebih mencintai Rasul, lebih mencintai suami? Yakin? Yakin ya? Yakin. Lamun ayeuna mencintainya lebih daripada Rasul, mencintai anak, mencintai suami, konsekuensinya apa? Apa konsekuensi kalau mencintai suami lebih daripada mencintai Rasul? Pengen tahu? Kata Allah, patarabbasu hatta ya'ti Allah. Daguan, pasti Allah bakal nurunkeun siksaan ka jelema anu lebih mencintai suami, lebih mencintai istri, lebih mencintai anaknya, lebih mencintai hartanya daripada mencintai Rasul. Naon sababna urang kudu mencintai Rasul? Apa sebabnya kita harus mencintai Rasul? Ada yang tahu? Kenapa kita harus mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Sabab Rasul mencintai orang lebih di segala-galanya. Rasulullah mencintai kita lebih dari segalanya. Rasulullah menyampaikan kepada para sahabat, kata Rasul, ada dua hadis. Satu, ashtaqtu li ahbabi, aku rindu ingin bertemu dengan kekasihku. Yang kedua, wadidtu anni laqitu ikhwani, aku rindu untuk bertemu dengan saudaraku. Kemudian Abu Bakar bertanya, alasna ikhwanika ya Rasulullah, bukankah aku ini adalah saudaramu wahai Rasulullah? Apa kata Rasul? Antum ashabi, engkau itu sahabatku. Ikhwani walakin ikhwani, tetapi saudaraku itu adalah alladzi yu'minu bi, orang yang beriman kepadaku, walam yarauni, tetapi tidak pernah melihatku. Urang mah Pak Bu, urang mah ku Rasul geus dirindukeun baheula, urang can lahir ge geus dirindukeun ku Rasul. Sakingnya ana Rasul ka urang geus dirindukeun ku Rasul ti baheula keneh meme urang teu berangkat alam dunya. Ashtaqtu li ababi, aku ini rindu kasihku. Para sahabat bertanya, alasna bi ababi ya Rasulullah, bukankah kami ini kekasihmu wahai Rasulullah? Antum ashabi, engkau itu sahabatku, walakin ababi, tetapi kekasihku itu adalah alladzina yu'minuna bi walam yarawni, dia itu qaumun ya'tuna, kaum yang nanti akan datang setelahku, dia beriman kepadaku tapi tidak pernah melihatku. Itu adalah kerinduan Rasul ka urang. Ari urang kieu we atuh pae nama bapak teh rindu ka anak teh nyaah kan. Heug teh anak urang teh teu nyaah, teu rindu ka urang teh cing rasana kumaha? Nyeri hati nya. Pasti nyeri hati teh. Nu matak Rasulullah mah saking nyaah ka urang, nepikeun ka dirindukeun. Hiji, nu kadua, harta keur ibadah we dibikeun ku Rasul. Harta mana dibikeun ku Rasul? Harta apa yang diberikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk kita? Kurban. Kurban itu Rasulullah ketika menyembelih hewan kurban, apa doa Rasulullah? Doa Rasul apa? Allahumma taqabbal, ya Allah terimalah hewan kurban ini min Muhammad, untuk dari Muhammad. Satu, Rasulullah ketika berdoa dalam kurban, Allahumma taqabbal min Muhammad, ya Allah terima kurbanku min Muhammad, dari Nabi Muhammad, wa ali Muhammad, dan keluarga Muhammad. Yang ketiga yang Rasulullah sampaikan, wa ummati Muhammad, dan umat Muhammad. Jadi kalaupun ibu dan bapak belum pernah berkurban, sudah dikurbankan oleh Rasulullah. Ayah pernah kurban? Saya pernah kurban ayah tong hariwan. Rasulullah geus mere kurban. Sabab hewan waktu disembelih ku Rasulullah, eta hewan diperuntukkan satu untuk Rasul, dua untuk keluarga Rasul, yang ketiga untuk umat Rasul kerurang. Jadi teu kudu hariwang nu can kurban. Dua, anu katilu, Rasulullah di setiap sholatnya selalu berdoa untuk kita. Apa yang disampaikan oleh Rasulullah? Wallahi, demi Allah, la du'ai li ummati, doaku untuk umatku fi kulli sholatin, di setiap sholat kurang didoakan ku Allah, ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa doanya Rasulullah?
Satu, supaya diampuni dosanya. Dua, diselamatkan keimanannya. Itu setiap saat Rasulullah sholat, setiap sholat Rasulullah selalu mendoakan kita. Tiga, keempat, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dibangkitkan dari alam kubur, ketika Rasulullah SAW dibangkitkan di alam kubur, yang pertama kali dibangkitkan di alam kubur adalah Rasulullah. Orang yang pertama kali dibangkitkan di alam kubur adalah Rasulullah. Ketika Rasulullah dibangkitkan di alam kubur oleh malaikat Jibril, lantas apa yang ditanyakan oleh Rasulullah? Bukan anaknya, bukan keluarganya, bukan istrinya, bukan. Tapi yang ditanyakan oleh Rasulullah kepada malaikat, aina ummati, mana umatku? Coba umat, menurutnya teh umat. Opat, lima, ketika di padang mahsyar seluruh manusia itu punya dosa semuanya. Seluruh manusia punya dosa. Dia ingin minta diselamatkan supaya lepas dari siksaan padang mahsyar untuk menuju Shiratal Mustaqim. Mereka berbondong-bondong datang kepada Nabi Adam. Nabi Adam tidak bisa. Jangankan kalian, saya pun punya dosa, kata Nabi Adam. Apa dosa Nabi Adam? Ada yang tahu dosa Nabi Adam apa? Makan buah khuldi. Sehingga Nabi Adam tidak mampu memberikan syafaat kepada orang-orang. Kemudian datang lagi kepada Nabi Nuh, sama tidak bisa. Datang lagi kepada Nabi Ibrahim, sama tidak bisa. Yang terakhir datang kepada Rasulullah. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Rasulullah sampai sujud kepada Allah. Sujud kepada Allah supaya minta syafaat, minta dikabulkan doa permohonannya, supaya mampu memberikan syafaat kepada umatnya. Maka ketika Rasulullah sujud kepada Allah, kemudian kata Allah, irfa' ra'sak, bangun, apa yang kau inginkan akan aku berikan. Siapa yang kau minta syafaatkan akan aku beri syafaat. Maka kata Rasulullah, ummati ya Rabb, ummati ya Rabb, ummati ya Rabb. 3 kali Rasulullah menyebutkan umatku wahai Allah, umatku wahai Allah. Lantas kata Allah apa? Adkhil, masukkanlah umatmu man la hisaba, yang tidak pernah dihisab untuk masuk ke dalam surga. Umat Rasulullah SAW, semua Rasul itu punya doa yang mustajab. Semua Rasul punya doa yang mustajab. Dan semuanya diberikan di dunia. Semuanya diminta oleh para Rasulnya, kecuali Rasulullah SAW. Doanya disimpan untuk memberikan syafaat kepada umatnya. Ingat waktu Taif, kejadian Taif, Rasulullah dilempar sampai berdarah, sampai giginya patah. Lalu malaikat memberikan tawaran, Muhammad, sudah minta kau berdoa kepada Allah, akan aku tenggelamkan ini orang-orang Taif ini. Tapi Rasulullah tidak mau minta itu. Karena doa Rasulullah disimpan untuk hari kiamat nanti demi kepentingan kita. Bukan kepentingan orang lain. Demi kepentingan kita. 5, 6, 5.
ketika sakaratul maut, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadapi sakaratul maut, malaikat Ijrail pencabut nyawa datang ke rumah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian malaikat Ijrail mengetuk pintu rumah Rasulullah. Anaknya Fatimah kemudian membukakan pintu rumah Rasulullah karena ada yang membaca salam. Orang itu yang ada di depan rumah itu bertanya kepada Fatimah, "Mana Muhammad?" Apa kata Fatimah? "Ayahku sedang sakit, tidak bisa diganggu." Kemudian Fatimah menutup pintu dan balik kepada Rasulullah. Rasulullah mendengar salamnya orang yang ada di luar mampu menggetarkan jiwa dan ruh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad bertanya kepada Fatimah, "Fatimah, siapa orang yang ada di luar itu?" Apa kata Fatimah? "Saya tidak tahu ya Rasulullah. Dia memanggil engkau." Apa jawab Rasulullah? "Ketahuilah wahai Fatimah bahwa orang yang di luar itu adalah penghilang kelezatan, penghancur kenikmatan. Dia adalah malaikat Ijrail, ingin mencabut nyawaku." Fatimah tidak bisa berkata apapun kecuali bersedih karena akan kehilangan seorang ayah. Lantas masuklah, kata Rasulullah, "Masuklah wahai malaikat Ijrail." Masuklah malaikat Ijrail. Kemudian Nabi Muhammad bertanya kepada malaikat Ijrail, "Wahai malaikat, apakah engkau datang itu ke sini akan bersilaturahim atau ingin mencabut nyawaku?" Kata malaikat Ijrail, "Saya diperintah untuk mencabut nyawamu. Tetapi jika engkau berkenan, silakan. Jika tidak berkenan pun, saya akan kembali pulang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lantas Nabi Muhammad bertanya lagi kepada malaikat Ijrail, "Aina Jibril?" Di mana malaikat Jibril? Jawab malaikat Ijrail, "Malaikat Jibril disimpan di langit dunia." Sebelum selesai berbicara seperti itu, tiba-tiba datanglah malaikat Jibril. Kemudian malaikat Jibril mendekat kepada Rasulullah dan Rasulullah bertanya, "Wahai Jibril, betulkah hari ini saya akan dicabut nyawa?" Lantas malaikat Jibril berkata, memberikan jawaban bahwa ya betul, bahwa hari ini engkau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai malaikat, apa yang disediakan Allah? Apa yang disediakan Allah untukku menghadap Allah?" Jawab malaikat Jibril, "Pintu langit sudah dibuka semua, wahai Rasulullah. Apalagi malaikat Jibril, semua malaikat berbaris untuk menyambutmu. Apalagi malaikat Jibril, surga sudah dibuka, wahai Rasulullah, untuk menyambutmu. Apalagi ya Jibril, apalagi wahai Jibril." Kemudian malaikat Jibril bertanya, "Apa yang kau inginkan, wahai Muhammad?" Kata Nabi Muhammad, Bu, kadangu teh, kadangu, cing ulangi deui, namanya. Kadangu teh, ulangi deui. Rasulullah SAW bertanya kepada Jibril, malaikat Jibril bertanya kepada Muhammad, "Apa yang kau inginkan, wahai Muhammad?" Muhammad berkata, kata Muhammad, "Bagaimana dengan umatku
Ketika mau dicabut nyawa, Rasulullah yang diingat siapa? Pak Aris. Yang diingat tuh Pak Dadang, Pak Adit. Ibu-ibu mente, negara neng. Yang diingat Rasulullah ketika mau dicabut nyawa itu adalah Pak Aris, Pak Adit, Pak Dadang, Pak Deni, Pak Rakso, Mas Teguh. Ibu-ibu tanya di itunya. Ibu-ibu kebagian teh ente negara neng. Jadi nu diingat ku Rasul ketika mau dicabut nyawa adalah umatnya. Umatku bagaimana Jibril? Apa kata Jibril? Umatmu akan diselamatkan, akan masuk surga paling pertama daripada umat yang lainnya. Karek we Rasulullah tenang. Baru Rasulullah merasa tenang ketika mendengar jawaban Jibril itu. Lantas dicabutlah nyawa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika dicabut nyawa Rasulullah basah keringat, basah berkeringat, sampai menjerit Rasulullah. Saking kelihatan sakitnya muka Rasulullah, malaikat Jibril memalingkan mukanya. Kata Rasul kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, kenapa engkau memalingkan mukamu ketika aku dicabut nyawa? Apa kata malaikat Jibril? Siapa yang tega kekasih Allah dicabut nyawa seperti ini? Tidak ada yang paling keras dicabut nyawa kecuali Rasulullah. Tidak ada cabut nyawa yang paling menyakitkan kecuali Rasulullah. Dicabut nyawa yang menyakitkan kecuali Rasulullah. Apa yang terucap di lisan Rasulullah waktu sakaratul maut? Rasulullah berdoa kepada Allah, ya Allah, cukup rasa sakit sakaratul maut ini untukku. Jangan engkau berikan rasa sakit sakaratul maut untuk umatku. Coba. Kurang kumahanya anak Rasul. Numawi, ibu kantos ninggal anu maut ngageleser tiba-tiba eueuh. Kantos ninggal? Kantos? Ayat datang ninggalin maut. Oke, pas ninggalin maut ayat maut tiba-tiba les saya. Sabab doa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam keur umatna anu nyaah ka Rasul, dilepaskeun nyawana teu karasa nyeri. Tapi aya umat Rasul anu cabut nyawa adu belajar. Aya teu? Aya. Pribados gaduh rencangan. Gaduh rencangan istrina anu ngobrol. Istrina anu ngobrolna cek pamajikan anak kieu. Eta si bapak keur dicabut nyawana, panuna bolotot, gudubag gedebung, kakenca, kakatuhu, gulang-guling. Terus we abdi teh ngadeukeutan, ceuk pamajikan anak teh. Da bisi ngiribeuteun teh. Da teh apaleun pamajikan ayeun salakina keur sakaratul maut. Pamajikanna jangkung badag. Dongkok manehna rek ningali salakina nu keur sakaratul maut, teu nyangka sakaratul maut. Eta tiba-tiba suku salakina nejeh ka pamajikanna nepikeun ka ngajungkel ka tukang. Barijeng naon teh korot segrok
pamajikanan. Salaki abdi waktu mautna siga kitu. Sesegrok nyawana terus gudebag-gedebu kencak katur. Gulang-guling. Saking bedasna nepikeun ka teu karasa. Nejes pamajikan nu jangkung badag nepi ka ngajubrag. Ngagubrak pamajikan. Eta sakaratul maut anu nyeri cek ukuran jelema. Rasulullah wae, Rasulullah waktu dicabut nyawana pang nyerina teh Rasulullah. Mau saking nyerina Rasulullah ngadoa ka Allah, ya Allah ulah dibikeun rasa nyeri sakaratul maut ieu ka umat kaula. Nu matak lamun hayang teu nyeri disabut nyawa waktu sakaratul maut kudu nuturkeun saha? Nuturkeun salaki nuturkeun Rasul. Nuturkeun Rasul. Lamun hayang sakaratul mautna aman. Numawi saur Allah laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alaihi manittum. Rasulullah itu merasakan berat beban Rasulullah karena menanggung umatnya. Umat kabeh ditanggung. Beban perih, beban kanyeri umatnya ditanggung ku Rasul kabeh. Kurang naon deui kanya Rasul ka urang. Kurang naon deui nyaa Rasul ka urang. Ari urang teu nyaa ka Rasul. Numawi upami hoyong nyaa ka Rasul, lamun urang hayang nuturkeun ka Rasul, Pak Bu nya, lamun urang hayang nuturkeun ka Rasul, hirupkeun, laksanakeun sunnah Rasul. Hirupkeun sunnah Rasulna. Umawi tekedah nu abot-abot lah, tekedah nu abot-abot. Jauheun gitunya, nu da berat mah hese. Minimal atuh. Ini ke masjid Maulid Nabi, ini ke masjid berjamaah sholat, ini ke masjid silaturahim. Nu tadina teu wawu jadi wawu, jeung dulur jadi wawu, jeung tetangga jadi wawu. Nu tadina teu akur jadi akur. Jadi upami tos beres Maulid masih kene aya nu teu akur. Masih kene aya nu teu akur. Bojeng dulur, bojeng tetangga, masih kene aya anu teu patanya jeung tetangga. Masih kene aya anu teu wawu jeung tetangga, eta teh disebutna bid'ah. Jadi ulah amak bid'ah kabatur ngomongkeun Maulid Nabi bid'ah, ari dirina sorangan oge leuwih-leuwih di bid'ah. Tah eta pentingna numawi ayeuna sabaraha kali berarti aya kana 30 kali miluan Maulid. Sok tingawitan ayeuna urang reformasi diri urang, robah diri urang, nu tadina teu hade jadi hade, nu tadina teu rajin salat jadi rajin salat, nu tadina salatna sok terlambat jadi pangheulana, nu tadina tara wawuh jadi wawuh, nu tadina tara nanya jadi sok nanya. Eta we intina Maulid Nabi hiji urang tuturkeun margi lamun urang hayang salamet dunya jeung akhirat, maka
Kata Rasulullah, kata Allah, wa ma atakumur rasul fakhuduhu, apa yang datang dari Rasul, apa yang disampaikan oleh Rasul baik berupa perintah maka laksanakan. Wa ma nahakum anhu, apa yang dilarang oleh Rasul maka tinggalkan. Jadi mulai sekarang, detik ini, kita bersaksi kepada Allah Subhanahu wa taala mau merubah diri kita untuk lebih baik, mau merubah diri kita untuk lebih dekat lagi kepada Allah. Kita bersaksi kepada Allah, mulai hari ini kita akan lebih mencintai Rasulullah SAW demi keselamatan kita dan demi cinta kita kepada Rasulullah SAW. Itu saja ya, jangan banyak-banyak. Karena banyak-banyak juga nanti kalau semakin banyak, semakin pohon. Semakin banyak, semakin tuluh. Kalau mau semakin banyak, semakin pohon, semakin tuluh, semakin teringat naon anu disampaikan barusan. Jadi intinya malam ini peringatan Maulid Nabi untuk lebih mendekatkan kita mencintai lagi Rasulullah. Melalui apa? Melalui sunnah Rasulullah. Bisi ibu-ibu aya carokena nu masih kene salat di bumi abringkeun ka masjid piwarang berjamaah. Ari barudak masuk berjamaah ieu teh. Jang. Sok berjamaah salatna tara. Ujang. Hei, sok berjamaah salat tara. Hah? Tara. Tangke mah abringkeun ka masjid barudak nanya supaya minuhan masjid ke salat berjamaah. Sakitu wae nu kapiatur. Hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Sareng mudah-mudahan urang tiasa ningkatkeun lagi untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tutup dengan doa ya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon semuanya untuk tenangkan semuanya, tenangkan pikirannya, tenangkan hatinya. Tolong HP-nya disimpan dulu. Ulah ngadoa sambil nyawa HP. Saya belum ngadoa sambil nyawa HP karena musyrik. Ari ngadoa ke Allah tapi urang masih kene mempertuhankan HP. Ya. Serius ngadoa nanya. Lamun ngadoa teh serius, lamun ngadoa heureuy, Allah ge bakal heureuyan ka urang ge. Layak diheureuyan ku Allah. Wassalim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli ashabi Rasulillah ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhashu'ana wa ta'abudana wa tammin taksirna ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyaratan bil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut.
اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ارزقنا حلالا لا تعاقبنا وقنعنا بما رزقتنا واستعملنا بها صالحا نقبل منا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد. اللهم أرنا وسددنا. اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك بسوء الخاتمة. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نسألك الإجابة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Demikian, mohon maaf atas silapnya. Bismillah, ni'mal wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beak sora Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.